Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi, adiak situ sana. Ado ko adiak di dalam rumah? Waalaikumsalam. Eh, kakak si Sutan Rancak. Cubadak tangah hilaman, dijuluak jo ampu kaki, dibaok urang ka tangah balai. Usah lamo kakak di alaman, itu cibuak, basuahlah kaki, di ateh rumah kito batamai. Manolah kakak Sutan Rancak. Tadanga kakak maimbau, tasirok darah di dado, lamah sagalo pasangan. Apo kok garang nan tajadi kak, nan kok kakak datang simbak kini. Dek kakak tolong tarangkan, buliah hati nak disampaikan, pulang maklum pado kakak. Manolah adiak situ sana. Mangkonyo denai datang kamari, Diak. Danga dek adiak denai katokan. Buruang merak tangah lautan, Diak. Kanai jarek patah kakinyo. Kasiah denai, iyo takuruang dalam badan, Diak. Musim ko bilo ka sampainyo. Nak duo pantun sairiang. Danga dek adiak sabuah lai. Piaman baulak karang, Diak. Tiduak sampan baulak lai. Angan-angan ka dek surang, sarupo utang indak tabayia. Lumbu-lumbu sulisiah janji, pucuaknyo manjulai ka hilaman. Ureknyo tumbuah di sumatang. Cubo-cubolah dek denai, Diak. Kok elok ambiak ka pakaian, kok indak buang ka balakang. Kito caliak, kito pakaian, Diak. Taradok kawan saudara. Lah turun barumah kito kasadonyo. Pihak ka diri badan denai. Lah caliak pulo dek denai barumah pado adiak. Baa pikiran adiak? Pulang maklum pado adiak. Mandanga rundiang dari kakak, tasirok darah di dado. Tamiak dek kakak, barumah tanggo jo diri denai. Manolah kakak Sutan Rancak, nan denai angan salamo ko. Lai mah kasiah ka barawan, dek denai baitu kini. Kini baitu malah dek kakak, danga dek kakak denai katokan. Ka sawah urang digandong, jangan manurun dek kaki. Bukannyo denai angan manarimo kak, tagah dek kakak denai, indak di rumah denai. Nak duo pantun sairiang, danga dek kakak sabuah. Ari sarah salamo dahulu, rami nan sadang barak kaki. Basabalah kakak dahulu, manggalang kakak denai. Sagitu rundiang dari denai, lah maklum pado kakak. Jikok baitu kato adiak, alangkah sanangnyo ka surang mati. Bak luko dapek ubeknyo, Diak. Bak kasisiran mandapek damam. Bak damam lah dapek sitawa pulo. Kini baitu malah dek adiak. Malakik hari alun tinggi, katiko paneh alun garang, denai bajalan hanyo lai. Lah sanang ati si Sutan Rancak, lah bana si Sutan Rancak. Lalu babaliak lah bana, lai inyo pulang. Baraliah kaba, oi, maso itu lah bana, raso sanang. Adiak mariak malah tagak, ado nak rundiang ka den katokan. Manolah Tuan Ulak Sumando, tadanga Tuan maimbau, tasiruak darah di dado, lamah sagalo pasandian. Apo kok garan nan tajadi Tuan, nan kok denai Tuan imbau? Dek Tuan tolong tarangkan, hati di dalam nak nyo sanang, pulang maklum pado Tuan. Manolah adiak Siti Rusana, jikok itu bana nan adiak tanyokan, danga dek adiak denai tarangkan. Kayu kalek madang dilurah, ditarah lalu dirampaikan, hati lakek pandang lah sudah, pabilo niaik ka disampaikan. Nak duo pantun sairiang, danga dek adiak sabuah lai. Ayam kuriak rambayan taguang, ikua manjalo masuak padi. Ambiak timpuang bari makan, Diak, bari makan kaduonyo. Tujuah daerah dalam kampuang, Diak, adiak surang tapatan hati, nan lain buliah den haramkan. Itulah kato dari denai, pulang maklum pado adiak. Mandanga rundiang dari Tuan, hati nan indak sanang lai. Siang jadi angan-angan, malam jadi rasian, lah raso di bibia tapicahan. Tapi sungguah samantang pun baitu, Tuan, danga dek Tuan denai katokan. Panau dilolo mati pucuak, ditembak patuih tangah hari. Aba tadorong duduak masuak, nahkodo sudah jua bali. Manolah adiak Siti Rusana, indak patuik adiak mangecek baitu, nyampang kotak lalu dandang di aia, digurun ka denai tanjakkan juo. Apo urang tanak dalam kuali, bareh siarang tigo sayak, apo urang pandang ka badan diri, ameh tidak kuno pun tido. Manolah Tuan Ulak Jumano. Urang padorong mati gadang kanai Tuan. Urang pancaleh mati anak. Danga dek Tuan denai katokan. Usahlah Tuan Juri randai, apo, randai mah. Ado kato nan ka den sampaikan, buliah nak sanang hati dek Tuan. Hari Salasa dahulu, kami dek anak mudo-mudo, bajanji malah denai dahulu, dari maulud ka puaso. Nak duo pantun sairiang, danga dek Tuan sabuah. Nyampang Tuan ka rimbo isuak, sakahlah dahan siruku-ruku, pamalai anak silarian. Nyampang tacinto Tuan isuak, pandanglah cajak dalam aia, caliaklah awan nan bajuju. Di situ kasiah kito sampaikan. Sagitu rundiang dari denai, pulang maklum pado Tuan. Eh, mandeh. Baiko lah karajo adiak di balakang den. Indak denai katayo lai, Diak. Pinang mudo kulik lipih. Indak denai picayo lai, Diak. Padusi kini pamuluik mandeh. Mandanga rundiang dari adiak, sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Tapi sungguah samantang pun baitu, ramo-ramo si kumbang janti, tabang manyisik-nyisik awan, jikok lamo denai mananti, raso ka lapeh adiak dari tangan. Kini baitu malah di adiak, malakik hari alun tinggi, malakik paneh alun garang, denai bajalan. Nan tabuka kato-kato samo dia, saindonyo lela datang duai. Marpati tabang manyisik-nyisik awan. Oi, adiak Siti Rusana, bariak malah tagak, ado nak rundiang sampaikan. Manolah kakak Sutan Rancak, tagaran hati buanyo jantuang, tadanga kakak maimbau, tasiuak darah di dado, lamah sagalo pasandian. Apo kok garang nan tajadi kak, kok kakak maimbau danai, dek kakak tolong tarangkan, hati di dalam bulihnyo sanang, pulang maklum pado kakak. Manolah adiak Siti Susana, mangkonyo adiak denai imbau, mangkonyo adiak denai panggia. Danga dek adiak. Hari nan sadang tangah hari diak, sadang dibunta bayang-bayang, sadang langang urang di layia, sadang rami urang di pakan. Mari kito pai bajalan, etan ka Padang Saribu Ribu. Sika duduak nan randah-randah, diam macam jolong basuo. Di situ kasiah kito sudahi. Mandanga rundiang dari kakak, hati nan indak sanang lai, dek darah tasirok-sirok, raso ka buruak di badan denai. Kini baitu malah dek kakak, bajalan malah kakak dahulu, nak denai iriang dari balakang. Kakak denai Siti Rusana. Jikok iyo kakak ka pai bajalan, danga dek kakak denai katokan. Di malam samalam tadi, Kak, di sasiang tadi, denai nan iyo mandapek mimpi, Kak. Rangkiang nan hanguih tabaka, Kak. Ayam putiah tabang malam. Apo takwil mimpi denai, Kak? Dek kakak tolong tarangkan. Hati di dalam naknyo sanang. Adiak denai si Amin Sari, kacipung pamenan mandi, rasian pamenan lalok, danga dek adiak denai katokan. Ayam putiah tabang malam, tando kakak sansai di rantau urang diak. Kok rangkiang anguih tabaka, tando tunangan di adiak urang. Oi adiak, denai pai sakali kini diak, antah ka babaliak antah pun tido. Kok nyampang denai indak babaliak, danga dek adiak denai katokan. Carilah kakak dulu kito diak, nan banamo Malindo Koto, etan ka ranah Ranjang Bulan Salapan, alah ka tanang itu dek adiak. Usah adiak balalai-lalai ju, dek hari alun tinggi bana, dek paneh alun garang bana, mai kito pai bajalan. Manggaik dah. Namanya? Ada ya? Ada ya? Ai Tuan, ulak cam mano? Pakai topi ni duduk. Tolong Tuan sosokkan kakak denai. Inyo dibaok si Sutan Rancak. Etan ka Padang Ribu-ribu, ka duduak nan randah-randah. Ambacang jolong basuo. Buliah sanang hatinyo denai Tuan. Pulang maklum pado Tuan. Manolah Aciak Amin Sari, jikok baitu kato Aciak, nak denai sosokan kini dulu. Alah ka jaleh, alah ka jaleh. Sudah macam cik lah. Malakik hari alun di, malakik paneh alun garang, denai bajalan. Indak. Tadi lah lagi. Tadi biarlah lah. Oh, yang pertama tadi. Nah, kau video ambil lah. Kau biasa lah. Oh, dia mesti ke? Ndak. Oh, langsung. Biasa lah. Ya. Ya. Nan lah bajalan dah Sutan Rancak, duo jo diri dah Siti Rosana lah makan dua koi Siti Rosana. Nan lah tibo denyo maso iduik, sinan tabuka dah kato-kato nan kanduang, oi, kato-kato. Tu, Pak Haji maambiak tadi, maambiak tadi, duo lagu. Lamo lah. Janganlah. Manolah Tuan Sutan Rancak, baranti malah kito dahulu. Sudah mati, nah. Manolah Tuan Sutan Rancak, kini kito lah sampai di Padang Ribu-ribu, di tampek nan katuju. Dek Tuan tolong tarangkan, apo mukasuik dibaok kamari, pulang maklum pado kakak. Mano adiak Siti Rusana? Mangkonyo adiak denai mari. Dek adiak denai katokan. Kinari bukan kinari sajo, Diak. Kinari anak urang panjang. Kamari bukan kamari sajo, Diak. Gadang mukasuik denai gadang. Denai tak suko diduokan, Diak. Ayam suko talinyo duo, bajanji kito sampai banikah. Adiak duokan denai jo Laksamano. Indak patuik adiak baitu. Lah parak batanam tabu, siangi dulu baru dituai. Usah kakak mangecek baitu, jauah dari buah ati denai. Tampak bana lurah indak babatu, tampak bana ijuak tak basaga, tantang pinang tinggi kakak tagak, lurah nan dalam tolong dikana juo, Kak. Daripado denai baputiah mato, Diak, bia denai baputiah dulang. Dan mulo denai. Balahia kapak dari Lampung, sirah tamuah dari lidah. Ilo dek mabuak Tuan Kanduang manikam denai indak basalah. Oi, adiak Siti Rusana, usah adiak bakilah juo, dalam iyo bak indak, Diak. Bak pituah urang tuo juo, dak adoh alu salu nago, Diak. Alu tasanda di pamatang. Kok tasanda bakeh tabiang, dapek dalam pok jo daun tabu. Dak adoh malu samalu nangko, Diak. Malu tacoreang bakeh kaniang. Kok tacoreang di balakang, dapek dalam pok jo kain. Pisau kuik sancang acik, buatan anak Sungai Panah. Bokeh racun ujuangnyo. Sabun salapeh ari lah patang, susu indak. Mano lah urang Sutan Rancak? Adaik di mano nan pakai, limbago di mano nan tuang, jikok padusi nan kampuang. Mano lah waang Ulak Jumano? Iko dek ulah waang juo. Pagaran mamakan tanaman, manuruak kawan sairiang, mangguntiang tan, deret ambo diduokan. Mano lah waang Sutan Rancak? Daripado Siti Rusana nan kampuang, ang langkai maik dulu, alah ka jaleh tu. Nak tawuang dek masin garam, nak tawuang dek padeh lado. Bukak lah langkah dari sinan, nak denai bali ko. Mano lah waang Ulak Jumano? Tenggih lambuang gadang kalapua, main yo dakok langsuang sajo. Kalapua sarupo ayam batino. Hahahai! Tan katik alam sungai, puncak ayam sarigo, usah Sutan Rancak bakato kadin, dalam galak tadi tibo. Mano lah waang Ulak Jumano? Nak tawuang dek siapo denai? Iko nan bagala si Sutan Rancak. Mariak di ulu sungai, ikan mati, mariak di tangah balai, urang aniang kasadonyo. Denai pulo nan ago-ago. Mano lah waang Sutan Rancak? Elok ang iri banda kandi, pado manyasah ka tapian. Elok ang pikia duo kali, pado manyasah kamudian. Sasa dulu pandapatan, sasa kudian indak baguno. Alah sakarang tu dewan. Eh, banyak gaya. Nak tawuang dek masin garam, tawuang dek padeh lado. Bukak langkah dari sinan. Nak denai bali. Buh! Pai mikek buruang lah. Mano? Apo dari beribu? Alai. Eh, buh! Ado urang cekak dua. Iko. Iko. Mari. Weh, pisau. Woi! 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 Awas! Woi! Woi! Adiak! Assalamualaikum. Manolah Aciak Siamin Sari? Ambiak di kuluak sabalah pintu. Mari kito pai bajalan. Iyolah malang tibo dinyo, tantangan diri Siti Rusana, dibunuah dek Sutan Rancak, ditikam di Rancang Aceh, edan di Padang Ribu-ribu, diam bacang jo nan basuo, alah ka tarang itu dek Aciak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikok baitu kato Tuan, bajalan malah Tuan dahulu, denai mairiang di balakang. Jalan salah, nak lalu jalan ka Cilangan, Gunuang pai kami lah tengok, baru tahu kito ka Tasik. Tinggalah kakak ringan tangan, tak sanang awak bajalan. Cabiak siriah batalah pinang, pilihlah pinang nan bambubuak. Bajalanlah adiak ringan tangan, nan ka denai di tangan siriah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Indak disangko rigo-rigo, Kak. Pitih nan duo puluah, Kak. Baliak, Kak. Indak disangko macam tu, Kak. Urang nan Kakak sayang malukui. Carajo di tanah tabang, Kak. Manolah kecek Amin Sari, usahlah tangih dipabanyak, usah ati dipaibo, malah diacek. Mari kito bawo mayik, alah ka jaleh diacek. Kuik, bo! Kini baitu malah dek kalian, tolong kalian imbauan ka urang kampuang, baso Siti Rosana lah mati. Alah ka jaleh dek kalian. Lah, Tuan. Ang ka pai ka tingga. Pai ka tingga. Pai imbau urang kampuang. Ka pai ka tingga. Tolong! Tolong! Urang kampuang! Tolong! Weh! Iko ah! Urang kampuang! Weh! Urang lapau, tolong ciek! Siti Rosana mati di Padang Ribu-Ribu. Cari tandu, tandu, tandu. Kanjeh. Iko ah. Weh, bah. Angkek. Oh, siapa? Ah, oh, siapa? Eh, gajah. Jikok ari barambang patang, Kak, buruang salewai baragam bunyi. Jikok den kana laku kakak nan hilang, di sinan mangko den sasali. Kakak, simantuang di paruik putuih. Indak nan kontan dek kanduang oi surang juo. Pucuak mingkudu balado lu, pucuak sidulang-dulang rimbo. Rantai sagitu balado lu, umua panjang disambuang pulo, umua panjang disambuang pulo sanak oi, oi, oi. Dah. Jikok ado jaru nan patah, usah disimpan dalam peti, buanglah sajo ka pimatang. Jikok ado kato nan salah, usah dimasuak dalam ati. Buanglah sajo ka balakang sanak oi, oi, oi. Luruihlah jalan ka Sirukam, bakida jalan ka Supayang. Dalam elok kito antikan, talempong mairiang di balakang. Talempong mairiang di balakang sanak.